Helo, Emyrisydd yma o Sgiliaith ac ar ni drafod sut mae defnyddio templed ddwyieithog Sgiliaith i ddechrau dwyieithogi cyflwyniad Saesneg fel hwn yn PowerPoint. Felly peth cyntaf mae rhaid i wneud ydy lawrlwytho'r templed ddwyieithog yma trwy clicio ar y ddolen sydd yn ddisgrifiad y fideo yma isod. Wrth clicio ar hwnnw, mae'r templed yn agor fel dogfen PowerPoint, ond ni fedrwch chi sgwennu iddo fe. Felly mwyn galluogi chi fedru sgwennu iddo fe, mae rhaid llawrlwytho fe. Felly, dyn ni'n mynd i'r diwyslen ffail ac yn dewis creu copi a lawrlwytho fe i'r cyfrifiadur. Yna mae angen agor y ffail yna o'r cyfrifiadur o'r newydd. A nawr, bod e'n dweud read-only o hyd, mi fedrwn ni sgwennu i hwn. Yna, dyn ni'n agor y cyflwyniad Saesneg sydd angen i dwyieithogi. Dwi wedi wneud hwnna'n barod. Felly erbyn hyn, mae gennym ni ddwy gyflwyniad PowerPoint ar agor. Cyflwyniad ddwyieithog gwag a'n cyflwyniad Saesneg gwreiddiol. Os ydych yn defnyddio cyfrifiadur personol, yna gadewch i ni symud i'r cyflwyniad Saesneg trwy fynd i'r diwyslen gwedd ac yna dewis newid ffenestr. Os ydych yn defnyddio cyfrifiadur Apple, yna fedrwch chi troi i'r cyflwyniad Saesneg trwy defnyddio'r diwyslen ffenestr. Yn PowerPoint gallwn weld a dewis y gosodiadau sydd ar gael trwy ddewis sleid yn y panel delwedd fach a chlicio ar gosodiad wrth ymyl y botwm sleid newydd. Dyma nhw'r gosodiadau sydd ar gael. Yn y panel delwedd fach, dewisiwch yr holl sleidiau. Copiwch y sleidiau i gyd wrth glicio ar un o'r sleidiau yn y panel delwedd fach gyda'r botwm dde a dewis copio. Symudwn ni yn ôl nawr i'r cyflwyniad ddwyieithog. Wrth ochr y botwm gludo, mae yna diwyslen gwympo sy'n caniatáu i ni ddewis defnyddio thema'r cyrchfan, Use Destination Theme. Felly gwelwn ni nawr bod y cynnwys wedi copio drosodd, ond mae'r gosodiadau ddwyieithog ar gael sydd wedi codi o'r templed ddwyieithog. Cofiwch gysylltu os oes unrhyw anhawster o gwbl.